Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beca beci báinde zainto saá de ki, añára keéngorí Rohingya Hanifi script computer yáto laptop or mazé lekaleki gorí. Alhamdulillah, Rohingya Hanifi script ehón laptop, computer, mobile beggúnor mazé asanor sáñte lekaleki gorá za. Aró beca beci kúcir hóbor de, ehón añárar Rohingya Hanifi script ibáre AI e yó buzé. Hás gorí Google or zibá Gemini asé, ibáye añárar Hanifi script ore buzé. Lekalekir ei zuaror mazé beca beci báinde Rohingya ceer acar, endilla kitab titab lekédde thaimot beggúnottú zorurot óiye computer yáto laptop or mazé Hanifi script ore lekonor. Aiyó tóile añára zani keéngorí óri Rohingya Hanifi script ore lekiyum de. Hoilé cúrur mazé onoráre ekkán hotá hoi rakí diyan óilde, añárar Rohingya Hanifi script ibá MS Word or mazé, Microsoft or mazé, Microsoft Office ot ehóno añárar Hanifi script ibá Microsoft Word, PowerPoint, Excel inor mazé cúndor gorí leká no za, leká zailé yó beci duk, muckil, muamikká gorá fore. Toi beci asanor sáñte zibá zeçé leká za, zeçé mone zendilla hondilla gorí lekí fare, añára ibá saigói. Aiyó tóile foila cúrut añára Google or mazé, Google Chrome ot zaiyum. Google Chrome ot zaiyóre LibreOffice e hoiyóre uggwá software asé, ibáre search dim, LibreOffice. LibreOffice hoi zibá asé, ibáre añára search diyum. Ibá uggwá software zibá MS Word or dóil, Word or mazé zendilla gorí ham gorí fare, ibár mazé yó beggún gorí fare. Word or mazé Rohingya Hanifi script support no goré, ibát goré. Tóile añára ibá download gorí. Download. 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 Ibá download ówa cúru óiye. Download ói giyé goi. Ibá download ói giyé goi. Añára ibáre ehón install goríyum. Run. Next. Next. Yes. Ibá install ói zargói. Ibá install ói zargói de añára baki ham goríyum boi. Te añára ham ekkán fúrai félai, yián óilde LibreOffice, zibár mazé añára Hanifi script lekíyum, ibá install ói giyé goi. LibreOffice install ói giyé goi. Ehón añára baki ham ín goríyum boi. Ba ar kessú ham asé ziín gorá foribó. Añára abar Chrome or mazé aigiyí goi. Chrome or mazé aiyóre abar Rohingya Vision, zibá añárar Muhammad Nur sáfor ar Vision asé, Rohingya Vision. Ibáre search diyum, zibáre loiyóre Rohingya zubanore abar noya gorí ziyañta goijjé Muhammad Nur sáfe. Te ibá search diyum. Zibár mazé regular hámica Rohingya zubanor mazé hóbor abor lekaleki goré. Ar video loiyóre hóbor abor hoó. Tóile eçé gorí gorí añára language hoi ziyán asé, yían mazé aiccúm, yían táile eçé onora duwá language dekíba, Burmese oddú Rohingya, Rohingya mazé sibi diba. Rohingya sibi baade, yían uggwá Rohingya font asé diya, ibár mazé añára sibiyum. Sibile yían kessú zinis ókkol dehá zar, e zinis ín amol gorá foribó, baade añára lekí faijjum. Tóile foila cúrut zibá asé ibá de Nourish One font, ibá uggwá font, Noto Sans Rohingya, e duwá font ín download gorí goi. Ín gorí download ói giyé goi, ibá download gorí, download ói giyé goi. Baade zaiyóre dunuwáre install goríyum. Noto Sans Rohingya, Noto Sans Hanifi Rohingya. Install gorí ibáre goillám. Ibá yar age goijjá asé. Dunuwá yar age goijjá asé. Toi tarfore onoráre dahái diri, ibá install gorí. The Rohingya Nourish One font is already installed. Ibá age, ibá añára age goijjí. Noto Sans Rohingya. E dunuwá font install gorí félaiyí. Ehón Keyman installation, Keyman no añára download di, ibá download ói zele goi, ibá install goijjum. Download ór, ki gorí time lor, download ói giyé goi. Te ehón ibáre install goríyum. Keyman zibá software asé ibáre install goríyum. Ibá install ói giyé goi. Install Keyman desktop dile Ibá ehón install ói zaibói. Ibá install ói baade arekkán ham asé, yián gorí baade incállah añára leki fariyum. Ibá ki gorí time hár, kessúttu taratari ói zaibói, ar kessúttu ki gorí time loit fare, kintu ói zaibói. Toi incállah onora bála gorí leki faribán. Yián ói giyói ehón. Aijja no yián ki gorí táki, start keyman asé de yián dile. Iya ói giyói ya. Te ehón arekkán ham asé de yián de Rohingya keyboard installation. Ibáre añára download goríyum foila. Download di. Yá baade download ói giyói, ehón añára install goríyum. Ibá install goijjé de óile incállah añára cúndor gorí gorí Rohingya Hanifi script ore laptop or mazé leki fariyum. Ibá install dir. Install dile ói zaibói. Ehón install ói giyói. Ehón onora eçé zuban ziín asé, eçé zubanor eçé Rohingya, English, Arbi beggún aibó de dekíba. Toi LibreOffice or mazé bála gorí leká zaibó, incállah. Toi ehón LibreOffice uggwá zibá download goijjílam cúruttu, ibá kúlir. Toi kúille ibá, ibár mazé eçé hokkán zinis asé. Software, eçé writer document, mani ibá de Word file. Yá fore ibá tarár Word or mazé zibá Excel asé ibár zagar mazé. Ibá Word or mazé zibá presentation, PowerPoint asé, ibár zagar mazé. Eçé aró kissú feature ókkol asé, onora nize sailé. Añára tóile Word, uggwá Word kúli. Uggwá fistá loi, yá añára eçé Rohingya script ore bála gorí gorí lekaleki gorí fariyum. Aiyó tóile ar ento front no di, front Rohingya gorí di, ehón leki farim. Yá añára eçé din lekiyum, iín ki uçíbo? Hanifi script uçíbo. Añí añár nam lekí tóile, yá for ya, sa, e for ra, ser, Yaser, Rashid Ahmad, Ra, Shid, Rashid, then Rashid Ahmad. Rashid Ahmad. Rashid Ahmad. Endilla, incállah, onora beggúne leki faribán. Eçé ziyán beci bála dik, bála hotá óilde, mobile ottu leki óile aní eçé buwá dile honó osubida no. Te ei óilde hotá, eddur óilde hotá, incállah, onora beggúne leki faribán. Rohingya Hanifi script ore mobile or mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.